E problema di choller ta birando mas grandi. Algun di nan ta infestá sentro di siudat i ta un molèster insoportabel pa tantu hendenan lokal komo turistanan ku mester soportá nan apariensia i komportashon malu. Tin biaha chollernan sa buska kosnan straño pa hasi. Alex Alberto tin e siguiente reportahe pa Telenoticia. Ultimo dianan ku a pasa chollernan tabata masha den notisia. Awor nos no sa si hendenan aki sa keda na altura di notisia òf ta lesa nan ta lesa korant. Pasobra ta manera un di nan a tuma nota dje asuntunan aki i el a pensa, Awor mi ta bai hala atenshon poko. E dianan aki ta hasi bastante kalor, min tin moda di kuen bus bai playa, pió pa paga pa entrada, haf ta peligroso i alaves prohibí pa landa den. Awor, djis banda e Skarlo tin e bunita laguna aki kual un konosido bankario a rekomendá pa konvertiele den un fantástiko proyekto marítimo. Pues nos amigu no a basilá i el a drenta Waaigat Landando na su estilo. De bes en cuando asta e tabata duik bai bou dje awa contaminá aki cu fecalia, segun e, frescando su curpa. Ta mas cu claro cu e escena straño aki a yama atencion di tur hende cu tabata pasando y tambe e patruya aki. Kendenan a keda sintá den nan auto riba un santu pasenshi te ora nos amigu haña bon di sali di su mes despues di mas cu un ora. Nos no a keda para warda te ora el a sali, pero segun nos por a komprondé, polisnan a hala su orea manera grandinan ta bisa, Pensa e kos aki nunka mas. Awor si e lo bai tene su mes na e warschuw aki ta un bon pregunta. Pa Telenoticia a informa bo Alex Alberto. Tur hende ta man na kabes pa un solushon ku ta manera kos ku a tarda un poko pa yega.